Nyakitin, nyakitin. Aduh, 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 aduh. Lu ngapa? Kena. Dasar ini bocah sakak banget. Joker beli, Kar. Oh iya, tunggu dulu. Gua tungguin lo, kuat sampai kapan lo? Kuat juga lo jongkok badan gede begitu. Gua kagak bisa bangun ini. Lah, salah lu kan. Halo, kenapa? Woi. Nggak jelas matiin lagi. Ya, gila bocah lagi. Halo, kenapa? Halo? Dah dimatiin lagi. Ya, gila dia nelpon lagi. Halo? Ngapain lu angkat sih? Lah, emang apa? Kan gua mau dengerin nada sambungnya doang. Download makanya. Yaudah lu kalau gua telepon jangan diangkat. Udah iya dah. Yaudah. Nah, asik nih. Nah. Sebelum sisa umurku habis. Kalau rame banget ini kira hajatan. Ini Palu rame, banyak orang hajatan. Dari. Itu, Ti. Halo? Halo, Iya, kenapa? Jam, kenapa ya? Cowok-cowok yang ganteng itu pada sukanya sama cewek-cewek yang cantik. Enggak semua cowok ganteng kok kayak gitu. Buktinya gue suka sama cewek biasa-biasa aja. Jam, Iya, beneran serius gue. Jam, Enggak harus cantik, cantik itu relatif kali. Jam. Iya, kenapa? Yang bilang lu ganteng siapa? Lu ngaca, kulit lu hitam, kerak daki. Mikir apa sih? Ampun, udah gue deh. Gua tonjokin sampai maut lu. Rusia menang semalam ada kalah sama Indonesia. Pantesan gua nonton. Ini tulisan bagus bener ya. Siapa yang buat sini? Keren, Bre. Udah lah lu. Fotoin gua dulu, fotoin gua. Nah, gua juga mau foto ini. 1, 2, 3. Udah. Gantian foto. Iya. Belum? Udah. Boleh. Taruh. Ini siapa yang buat nih ngomong-ngomong nih? Bagus banget nih. Mana gua tahu. Coba. Itu Piki, no. Piki. Sini dah, sini. Apaan sih? Ini tulisan Bang Ida cakep juga ini. Siapa yang ngecat? Lah, gua tahu. Ya, saya lu gemblong. Lalu ini kosong kagak dicat juga. Percuma gua chat. Lah emang apa? Dia juga nggak pernah bales. Ada duit. Dia juga chat kalau ada bootnya doang.